สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันทุกเช้านะคะกับปูเป้พักขนันในช่วงประเด็นสังคมวันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของภาวะโลกร้อนนะคะต้องบอกว่าเป็นปัญหาที่ทั่วโลกนั้นต่างเผชิญและหาวิธีในการรับมือรวมถึงแก้ไขกันอยู่นะคะถามว่าสาเหตุของภาวะโลกร้อนเกิดขึ้นจากอะไรหลายคนอาจจะนึกถึงเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าหลายคนอาจจะนึกถึงเรื่องของการปล่อยแก๊สในโรงงานอุตสาหกรรมหรือหลายคนอาจจะนึกถึงเรื่องของฟาสต์แฟชั่นที่ในช่วงประเด็นสังคมเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้แต่ต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าอีกหนึ่งสาเหตุนั้นเกิดขึ้นจากฟู้ดเวสต์หรือเรื่องของขยะอาหารนั่นเองค่ะซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลที่ระบุนะคะว่าการปล่อยแก๊สเรือนกระจกที่ส่งผลต่อสภาพภูมิอากาศนั้น 8-10% มาจากฟู้ดเวสต์หรือว่าขยะอาหารนั่นเองค่ะดังนั้นวันนี้ต้องบอกว่าในช่วงประเด็นสังคมมีความยินดีมากๆนะคะที่จะพาคุณผู้ชมมาพบกับยินดีแอปพลิเคชันอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่ออกมาเพื่อช่วยลดปริมาณขยะอาหารที่เกิดขึ้นในสังคมบ้านเรานั่นเองค่ะแล้ววันนี้จะมาร่วมพูดคุยกับผู้ก่อตั้งแอปพลิเคชันยินดีนั่นก็คือคุณหลุยนั่นเองสวัสดีค่ะสวัสดีครับ Yeah can you speak Thai ไม่พูดภาษาไทยไม่พูดภาษาไทยนะคะก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยกับคุณหลุยกันนะคะคุณผู้ชม How long have you been in Thailand? So I've been in Thailand for 3 years now. 3 years, right? Yeah. What is the inspirations that make you create such a wonderful applications called Yindii? So I was working in Thailand and I was not happy with my job. Right. Not very fulfilling. So I've decided to join a local charity here in Bangkok. And this is how I got introduced to the food waste problem. There were so many food surpluses every day that were about to be thrown away that this local association was not even able to pick up all that food. Oh. And we were like, why don't we create an app that would connect, this food that is still amazing, still good to eat, to people at a fraction of the price. Right. So food would become more affordable for Thai families. And this is how the idea came in. It's very nice, wonderful idea. But what is the statistic or what is the number that make you realize that, we should do something? Yes, so it's very interesting. Thai people love food, right? All the best memories happens in the family around the table, right. with friends, celebration around a table. And why is it that 40% of all the food that we produce end up wasted? This is a disaster. We use the land the size of China to produce food that will end up in the bin, right? So this is becoming I would say a threat to humankind. Right. There are 3 direct consequences to food waste: social, economical, and environmental. When it comes to social, 17 million tons of food are wasted every year in Thailand. Oh, that's a lot. That's a lot, and there are a lot of people that go to bed hungry, right? Yeah. Hungry. So it's social injustice, right? We should make that food available and affordable for everyone. The second point is the economical impact of food waste. When you're a small shop, you can lose up to 17% of your revenues, right? Because maybe you don't have enough traffic at the end of the day, so you need to throw food away, right. even if the food is really good, because you can't wait for the next day to sell it. So small business need a solution to reduce their wastage, and the consequence of food waste that people don't really know is the environmental impact. Food waste today represent 10% of the greenhouse gas emission that we produce. Right. This is 4 times the impact of the airline industry. Wow. So right now, how many restaurants or how many partners join you in this application? So Yindii is quite recent. Right. We are 1 year and a half. Right. And we have now, we're really proud to have convinced more than 60,000 Thai people that we call food heroes to download our app. Right. And start fighting for the planet by saving great food from going to the bin.
Wow. We have partnered with over 200 stores Right. Around Bangkok, from small farmers, small restaurants everywhere in Bangkok, to the most prestigious hotels. Majority of our stores are also small cafes and bakeries that need to bake fresh bread and pastry every day. Right. So at the end of the day, they have this actually really good food that Right. is really this edible, safe, and really enjoyable, and they don't want to throw it away. So you can get it at a huge discount. Wow. 50 to 80% off. Oh. And you're doing a good action for the planet. Since you said that you have like 60,000 people registered in your applications, what would be the feedback that they give to you? So the first feedback that was very interesting is that in Thailand, there's not much awareness of the environmental impact of food waste. Right. Right? But as soon as people start understanding that if we reduce food waste, we can reduce climate change, every Thai are like very excited to participate. They Yeah. want to be part of this food revolution. So we're seeing a huge change in mentalities now, and we are very advantageous because we offer very good discount. So people are very happy to use Yindii for the discount. And then we use it as a way to teach them, hey, you know that it's not for marketing purposes, right? It's really because if you don't save it now, we're going to throw it away. And that would be sad because it's really good. Right. So we attract people from the discount, but at the end of the day, we want them to learn how to save the environment. That's Exactly. our extreme goal, right? Exactly. It's very smart and clever. Every meal that you can save on the application is 2.5 kilograms of CO2 that you offset from going to the atmosphere, right? So it's a tiny little step, right? Right. But think about it. If every time we're saving one meal per Right. week, right? At the end of the year, we're talking about 3.6 million tons of food that we can save Right. from going to landfills. Wow. When I listen to you now, I just want to download it right away. Let me see from your shirt. What did it say? Let's kill delicious food, make a difference. This is your purpose. Yes. We are a for-impact company. Right. Right? It's this new type of company that really believed that we can have financial sustainability at the same time as sustainable impact. Right. Growth doesn't need to be at the impact of people or at the impact of the planet. And I think we've been playing with our planet and our resources way too much over the past centuries that now we're threatening humankind. So we need new type of company that I think Yindii is kind of representing in Thailand, trying to match both. We can reach financial stability and we can also have a positive impact on the planet. So we wish to inspire people and businesses to be more sustainable. Right. Because that's what we need today. Yeah. We don't have a planet B. Yeah, we only have one planet to live, right? Right. I heard that with the Yindii applications, you also have the box, right? At the end of the day, you have the box for the client to choose, right? Can you tell me more? Yes. So when you download the Yindii app, you will propose to receive a surprise box Right. from a local restaurant that they will carefully prepare with what they haven't sold during that day. Right. So whatever you will get, you will be happy, Right. Especially if it comes with a 50 or 80% discount. Oh. That's quite exciting. And it helped the restaurant really try to finish their stock of food. You know, when you're a chef and you bake a good product for consumers, you don't want this food to end up in the bin. You want this food to end up in the belly. Of course. So you will try everything to save that food, right? So this is the positive dynamic that we're building is if you can't have enough customer to come to your shop, we'll find you online customer ready to save it. Yeah. It's just small thing that you create, but it's give away the big impact to the world. So thank you so much. Thank you for the Yindii applications. I will be the one who download it right now, and I will order the food from Yindii application. So thank you for joining us Thank today. you very ขอบคุณ much. ค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
โครงการของเซ็นทรัลหลายๆตัวนะคะอย่างของที่นี่เนี่ยเราจะมีนโยบายเรื่องของการลดขยะอาหารที่เกิดขึ้นในโอเปอเรชันของเราทุกๆครั้งทำให้เรามองเห็นว่าปริมาณอาหารที่เป็นอาหารขยะแล้วยังบริโภคได้เนี่ยมันค่อนข้างจะมีเยอะเราก็เลยพยายามที่จะมองหาหลายๆลู่ทางจนกระทั่งทางยินดีติดต่อเข้ามาแล้วก็ดูข้อตกลงดูรายละเอียดต่างๆแล้วก็โอเคใช้งานได้เราก็เลยเริ่มที่จะร่วมงานกันยินดีค่ะคืออย่างเบเกอรี่เนี่ยมันค่อนข้างจะคำนวณยากนิดนึงแต่ว่าที่เหลือทิ้งจริงๆประมาณ 10-20 กิโลต่อวันแต่ถ้าวันไหนที่ขายได้ดีเนี่ยปริมาณขยะก็จะลดลงเวลาเราทิ้งด้วยความเสียดายเพราะมองว่าคนที่ยังต้องการมีเยอะแต่เราไม่เจอช่องทางเท่านั้นนะคะค่อนข้างจะดีนะคะอย่างตัวเลขที่ลดลงไปก็เหลือน่าจะประมาณ5-10 กิโลต่อวันนะคะอย่างวันไหนที่ขายดีๆมากๆเนี่ยปริมาณตรงนั้นยิ่งน้อยลงมากเลยคือถ้ามีการประชาสัมพันธ์ที่กว้างกว่านี้มองว่ามันน่าจะเป็นการทำให้ผู้บริโภคพบกับผู้ผลิตได้ง่ายขึ้นเมื่อพบกันง่ายขึ้นโอกาสที่จะจูนตรงกันเนี่ยเจอกันในขายลูกค้าได้รับของที่ดีมีคุณภาพในราคาที่เขารับได้เนี่ยมันก็เยอะนะคะต้องเรียนอย่างนี้ครับในตอนที่ยินดีที่คุยกันนะครับเรามองอยู่ประมาณ3เรื่องที่1เนี่ยต้องบอกว่า Goal กับ Mission เราตรงกันนะครับเรามองเรื่องของ Food Waste ไม่ใช่แค่ Food Waste เรามอง Food Waste เนี่ยเป็นเรื่องของ Food Surplus ซึ่งเป็นต้นเหตุในการที่จะเกิด Waste ในอนาคตอันที่2เนี่ยเราต้องเรียกว่าโมเดลที่เราทำเนี่ยเรียกว่าเป็นวินวินแรกคือวินที่เป็นพาร์ทของลูกค้านะครับได้สินค้าที่ดีสินค้ามีคุณภาพไม่ใช่พูดเรื่องของฟู้ดเวสต์อย่างเดียวหรือขยะในเรื่องของอาหารเรื่องที่2เนี่ยเรามองในเรื่องของรีเทลเลอร์ด้วยกันนะครับเรามีประโยชน์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นฝั่งของยินดี้หรือมาเป็นฝั่งของทางโกเม่มาร์เก็ตพาร์ทที่3เนี่ยเรามองในเรื่องของวินที่3ก็คือเรื่องของโซเชียลอิมแพคนะครับเพราะการทำเรื่องนี้มันเกิดในเรื่องของการปลูกจิตสำนึกให้กับผู้บริโภคปลูกจิตสำนึกให้กับลูกค้าแล้วส่วนในภาคของรีเทลเลอร์เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ผลักดันโดยมีการสนับสนุนโดยยินดี้ซึ่งยินดี้ต้องบอกว่าเป็น Marketplace ที่มี Infrastructure พร้อมง่ายต่อการใช้แล้วก็ค่อนข้าง practical มากในการใช้มากขึ้นครับถ้าพูดโดยภาพรวมของตลาดกันนะครับผักผลไม้เนี่ยเป็นแผนกที่เรียกว่ามีของเหลือต้องเรียกว่า waste เยอะที่สุดถ้าใครจัดบริหารจัดการไม่ดีโชคดีที่เรามีการบริหารจัดการที่ดีประกอบกับการร่วมมือกับยินดี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยมีการบริหารจัดการได้ดีขึ้นปัจจุบันนี้เรามีประมาณสัก5 SKU ผัก2ผลไม้2แล้วก็มีเบเกอรี่1นะครับอัตราการลดของเราในเรื่องของ waste หรือว่าในเรื่องของ surplus เนี่ยต้องบอกได้ว่าค่อนข้างเยอะนะครับเกิน 70% ที่เรามีการลดในเรื่องตรงนี้ไปครับในมุมของลูกค้าต้องบอกว่าลูกค้าได้ delicious ในเรื่องของ surplus food ไปกินไม่ใช่พูดเรื่องของขยะแล้วเราไม่ได้พูดเรื่องของ food waste แล้วในมุมมองของ retailer เนี่ยเรามองว่าประโยชน์ที่เราได้คือ1เรามีลูกค้าเข้ามาในสโตร์มากขึ้น2ต้องยอมรับเลยว่าเรามีรายได้ที่เพิ่มขึ้น3เนี่ยเรามีต้นทุนที่ลดลงไม่ว่าจะเกิดจากการบริหารจัดการหรือเกิดขึ้นในเรื่องของเวสที่ลดลงนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของยินดีแอปพลิเคชันดีๆที่เกิดขึ้นจากความตั้งใจในการอยากจะช่วยลดภาวะโลกร้อนนะคะโดยการลดปริมาณขยะอาหารที่เกิดขึ้นในแต่ละวันและนอกจากนี้แอปพลิเคชันนี้นะคะยังเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างการตระหนักรู้ในเรื่องของพิษภัยขยะอาหารที่เกิดขึ้นในสังคมอีกด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดในการแก้ไขปัญหานี้อย่างยั่งยืนนั่นก็คือการตระหนักรู้และการร่วมมือร่วมใจของเราทุกคนในสังคมนั่นเองค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมเช้านี้ในช่วงประเด็นสังคมอีกสักครู่กลับมาพบกันในช่วงสีสันวาไรตี้สักครู่เดียวค่ะ